anak raga kalalawa di pulau Rimbang anak uso mati tadang ngabi oh kogawa mak minta ditimbang kalau nyodoso pun alafi mak masak padi katitiran makanan anak balang jami sampai ndak make tangan suara sajona babuni obeko tasabui mak dinanukan beko tasabui nadigala beko tasabui ya mak dinamoyo ambo sabalun kabah mulai minta maaf mak banyak-banyak main yo kok nyampang beko tasabui dinanamu nyampang tasabui beko dinanggala guru baik tolong tarimu main awak kini kok kadalam limbo tibo dirimu mae kata balu awak kabar cerita sambil menghibur oh kita ulang sari kamu harus kita ulang lagi membuka cerita niyakini oh kini ku kabaca itu maulang sari di anak mudo-mudo cerita mungkin baulang balik kejadian bapaknya oh karanta orang hatiku tu bapaknya pai marantau anyolai melaku oh madu nasib melakan namanya nasib buruk kanan diadu tuang lain kambuet pondok natari kapasau sanguntung nasib kok layelo tuang taguang nasib namala onyo anjak molara rumanyo paye marantau anyolai baala katu apa kimi Oeli dangatkan ngolah laik namo kau pai marantau turun kan namo pai marantau yo dia kita tinggalkan daerah kayu tanam meni menjawe di sinang olai madai ambo namo pai marantau ke mano rantau raka dijajah o daerah kaduan o kadumai satu namu mulara rumah pai basusun baju anyolai bajalan ni jutan loko bapak saratuen nasoi tuwe di bajalan ya anyolai nyobau anak dan laki ini nyobau anak lasir nyobau mulalan dan satu tibo daerah dumai anyolai dapet manyo rumah murang di sini oh satu dapet
Oh dapet menyeo rumah orang daerah Dumai Anyolai. Ola dapet rumah nanyoseo akarajo candonyo udah. O karajo Anyolai nyocari cando becak uruk mola di sinan dapet di nyo becak uruk nyoang kui ai. O nyo jeregen Anyolai jo itu anaknya lagi makan jo itu rumahnya. O biayai jo itu bapak Anyolai. O disinan malah bapak Anyolai, disinan kaninyo bakarajo, mencari ai mula Anyolai, masukan nai kaja regen nyo jua ka urang malah berdorong masuk itu. Cuy itu lapak de bau sau, nak tantu panik, nak tantu lit, nak paraduan nak kau makan, paradu pulau ini kau makan. Orang talita lah kata letai, nambah kacang namanya jual, kata talita telalai lah kacuang namanya gunung. Cuy itulah bapak mendorong becak kau untuk bau sau. Supaya makan anak Joni ini. Oi tinggalkan dah olu becak kini. Kita bilang kejadiannya balik inyo koma ala loang amil. Oh amil balik candonyo si Eli lalai lo anak seorang lai banamoni. Ola sini ya mai. Ala dua anaknya kini, ala dua anak daerah Dumai, Erni Samonia. Oh dirantau orang itu juga payah, dirantau orang itu juga susah. Cuy itu apa mencari kepiang, cuy itu apa mengadang anak-anak dia payah sendiri. Para dua nak bisa makan, oh para dua rumah lain kebahagia, tukang nak apa niat nyukai. Ola lai mona nyo sini yakini, ambil balik mona mande nyo sini one kini. La mulai lo ambil bu Eli balik Anyolai, lalai lo anak mula seorang laki-laki, anak dia gila mau kipi. Oh anak laki-laki malaki lo nyo, alamat tigo candonyo anak. Oh abak iyo di bau sahur ko itu Anyolai tinggalkan abak dah olu melaki kita bilang Eli jodoh sana. Oh pai Eli ke Malaysia mula di sini inyo kini tinggalkan bapak jo anak-anak hilang agak di sini awak tinggal. Ojo na anak Anyolai kamalang la nasib. Abak niat matuane. Bilang agak di sinan.
baalai kula kadisabui tak dapat lai kadibacu oh biasa awak duit nang kasawah ini duit ke padang panjang biasa awak duit jual rumah kini duit seorang jual anak tiga no tinggalkan nade Eli tak ibu Eli kayu dari oh menangi apa di sini mencari anak bertiga bertinggalkan ngoba ala caro badan bapak kan inyo bakaraju anak kete bertinggalkan pueko tapi pangana bapak kini netamui cando adik kandung inyo oyupi dan akan ngolah tolong asuh anak abu ada 3 orang menjawe adik di sini kok mengasuh anak udah mulai namu udah kapet kamado udah dai ambo kamarangke lo Malaysia matai iyo tinggalkan anak nambah 3 nyasarakan anak kadianyo tolong anak obiagi makan lagi balanyo tolong mandikan anak udayo di tolong jago elo udah paling ke Malaysia pulau manakan uang mencari Eli olah parangke candonyo apa tibo inyo kinila dilok unansona ikate oto inyo menuju ke Malaysia nggak dirantang lo panjang-panjang dia mukuntalanyo nang pendek supaya jale isi curi tolak tibo bapak di Malaysia bapak di sinan mencari Eli panjang iya Pak Kokini oh laba karajo apa di sinan laba gaji apa 150 ring orang terima gaji lah dia apa nak kirimkan piti ke kampung oh daerah rumah kanamonyo adik tinggal di sini nak kirimkan kepeng 500.000 ke adik kandung inyo ala jawin adik kandung wakil yang kau kiriman madai daun tua oh anak aku mati untuk kabarannya anak jemakan anak mati komandang kata dari kakak lasanang rasanya hati lasa juga kiro-kiro kepeng larapek kawanyo lain Olanya mandian candonyo anak kakak inyo anyo lain lasanangan hati oh telepon kakak kaluang oh kakak nangakan mola mo sikolakan eni samonia sikola TK karuo nyo madai
lauda di Malaysia kalau kabasikolakan yo Erni Samunia orang cak lakece udanyo anyo dai olah disarakan sekolah mulanya kini datanglah adik onde kalakinyo ke rumah onde adik perempuan Auni dan akan molat biang bau anak udaran cieko onang kilaki banamo kipi biang bau ke kampung biang sikolakan madaniyo biang paliaro di masikola namo sikolakan onde uni ho manjawe laudina di sinan ancang telepon o ayanyo nyo telepon onde cano o ayah sikipli o yuda dang akan molah o ambo ke rumah kakak tadi yo ambo keingin membawa anak uda banamo sikipli ko nang anak laki-laki ambo madai kanda ado anak laki-laki biang bawa ke kampung rumahmu biang paliaro biang sikolakan badaninyo menjawe cando mulai nyo bapak mulako kini o mangaluang bau mulai nyo kini anak ambo o dadang akan mulai dai supaya inyo seperti udah pulo dai koyo ba itu katuaan bawalah o sikap pilih gila samo sanang dalam hati orang nyawa anak laki-laki tinggal ni samojo ni oh iya nak pulang bapaknya kajo mande anyo lai pasobo eli de bapaknya mona kimi di Malaysia nyo aja eli pulang de abak nia nyo lai nyo aja mola ko pulang dati boy nyo mola di rumah daerah layo rumah nampak anak kurang nang seorang iyo lain nak nampak o batanyo o weli o bakilapa o apa dangakan mola anu anak laki-laki di mana kepliawa maudai galatakan bawana awak manjawe cano nyudan de baja kecil nyudak aja bawa kipli de adik udah langsung beran cendoyo bu Eli bangako dagian anak ambo kadi udah sedangkan ambo kecian ke udah ketiku ambo sawadun pai ke Malaysia udah jago anak nanti goko jangan udah pai puluhnya tu anak udah tinggal inilah di bawah nangki laki ni adik udai nak merang pulau monas ibu Eli tapi abang Nia nak lupa merang keceknya abang Nia aku merang saya nama itu kacanya abang Nia cuma minta cado abang Nia kita pindah ke kayu tanam lelipin manang pindah ke kayu tanam Eli lain namu pindah nyetinggalkan lumai de Bu Eli nyoba Eli samonia ke daerah kayu tanam satu tipe
daerah kayu tanam latibo daerah kampung ini oba sobo nenek ladisinan akap to nenek kini olah pulang ini mulah josutan masutane jago anak cucu ambo masutan opaniaro anak elo matane elo jago anak cucu ambo masutan oleh sutane manangi nenek ladisinan tabayang buru anak tabayang banse eli nenek cuiko nasib kau mana osaya nenek mana cucu nenek kamarilah ponakan meninggalan mana nenek kau sultan dangakan mula paliaro lana elo jago leli satu anak cucu ambo manjawe sultan disinan ama dangakan mula lain kamu jago anak joeli tindak lo kali jago anak kalu anak ambo manai Ostia bacarito anyolai hari bertambah tengiu hari bertambah malangu lalu apa di rumah lalu anak kata donyo eli lalu ulo nenek mula lalu lasiang candonyo hari baaban hari lasiang bapi candonyo murai bapi candonyo ayam bakuku candonyo ayam nama picu candonyo murai siang hari de ayam ndak lo siang hari de murai ba aku bana hari no siang nambah darat kena badar nari lasan latas serak candonyo ambun tanola badar oh siang candonyo hari oh bapak mencari karajo oh mangale apa hari tumai oh apa nyobae mangale kuya mangale kana monyo ladisinan Onak lamoy nyo kalangane napin indo pulo ramay bawan karajo paroe omang buwe o jambatan na nyo nayi o ato apa mola karajo nandisinan karajo mangguwe mola jambatan o apa saratu jo kawan-kawan menyolai mangguwe jambatan apa kini o apa bagaji mulai kini palape makan kapanye rumah menyolai o kato apa anyo kini o tapi pangana pak kojo kini nak mungkin awak tinggal saja jo mintuo nampak de apa rumah tinggalnya lai laki eler kawana nyotanyo mola kama rumahnya rumah dengan mola siatu punya rumah di bukit itu laki ome lakang eler oh itu adi mola nan punya itu turi mola dulu orang punya rumahnya lai payah pak nia ojo mama sini
bagian punyur mati lain ko iyo bakontrakan. Orang mandoamu na ingin mengontrak rumah itu nyolai lai menjaweng ang punyo lai bana bakontrakan dikontrak dulu abak nia rumah itu. Di mana rumahnya kontrak kakek kuburan nondenian. Ko ado salam tasawuf ko ado balabian nantawato mo meminta maaf kepada orang banyak baik dengan keluarga nia baik dengan keluarga bapaknya amo babiola rupo iko supaya sanang hati orang menanga supaya ibu orang mencari kuado amo katona salah kuado katona tak baik amo sabalunyo mama minta maaf banyak-banyak baiknya orang kayu tanam baiknya orang keluarga bapak nia amo minta maaf banyak-banyak orang kayu tanam bau banyak barasa kimurah ledaknya baik apa nia baik jomadenia baik adik keluarga nia dibimbing Allah ledaknya kodak dibimbing Allah ledak tuane takarajuan suruh tiang tangan takarajuan boleh muakatu tarakayu kanan baik orang kayu tanam mudah-mudahan dapat baik sudah itu dah bagi salam kalau tara-tara pasaman aku renci bari baju otaraga usaha pasan di dalam mimpi nia batang otaraga usaha pasan di dalam mimpi dia kabatang Nyampang bayi selama bali waju Ona tarika simpang tigo Nyampang isu awak batamu Baraka sanang marang kai tanam Joki-woki Osana lakai liya banda Ona tarila kai aji tanang-tanang adinia dan manangi one maeli